«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Урезать. Киҫергә. Урезать зарплату. Эш хаҡын киҫергә. Урезать зарплату. Эш хаҡын киҫергә. Общественники предложили урезать зарплату в правительстве Башкирии на 20%. Йәмғиәтселәр Башҡортостан хөкүмәтенең эш хаҡтарын 20%-ҡа киҫергә тәҡдим итте. Общественники предложили урезать зарплату в правительстве Башкирии на 20%. Йәмғиәтселәр Башҡортостан хөкүмәтенең эш хаҡтарын 20%-ҡа киҫергә тәҡдим итте. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».